Paita pa nito iloy. Kalas kay sinilas. Kabalong natin lakaw. Saan na paglakaw ni Ron? Hello, Dol Jem. Rotan. Oh, hello Dol. Mangayon ta kog tabang ba? Perminti lang pag kada nilakaw maputol akong sinilas ba. Mangayon ta kog sinilas Dol. Sige, buhatan ti kag sinilas. Wata ko niya. Sige Dol, salamat kayo Dol. Sus, mayo gid binuhat nimo na Dol. Tanli, mahurot na lang na imong lapalapa, di pa kakaupos ani. Dol. Maningil unta ko sa chinilas banana kung chinilas nga tong pabuhat nimo. Dan! Dayon na Dan. Nabi Dol. Ay nagyod oh. Nagyod. Ako kitan mao pagi pag-abutan eh. Ay laki pa dool. Oh. Uy. Di ba imong problema magsige ka putol imong sinilas? Oh. Ako bahala na. Salamat. Salamat kay Dol. Dito na ko Brian, dito na ko Brian. Dito na sa inyo na. Salamat kay Dol. Bukat lagi. Dol, salamat Dol. Bukat man. Salamat makabag-o na gyud sinilas, gipabuhat pag yun. Kini awa naman ni pulos niya. Usaon pa man eh. Na may bag ko. Ilabay. Thank you. Saan man eh? Saan man eh? Tao lang. Saan man eh? Dol! Saan man eh?